A yemma ɛzizen, a yemma, tuzi snesla, di lḥebs unezgum ɣemqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Cfiɣ mi yemmut baba, s tlufa i yi-d-trebbaḍ. Ur ɛad i yefra usigna, ugur deg-neɣ mi d-yenṭeḍ. Temmar-d fell-i lmuja, anda i tebra, beggen-am-t-id di lkaɣeḍ. Temmar-d fell-i lmuja, anda i tebra, s yimru uran-t-id di lkaɣeḍ. A yemma ɛzizen, a yemma, tuzi snesla, di lḥebs unezgum ɣemqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Tabrat-nni yura ufus-iw, kečč i wečč-itt a yemma. Daxel-is rriɣ lhemm-iw, ass amenzu di berra. Urgaɣ telliḍ s idis-iw, mi d-ldint wallen-iw, grawlent serrḥent tiregwa. Urgaɣ telliḍ s idis-iw, mi d-ldint wallen-iw, grawlent serrḥent tiregwa. A yemma ɛzizen, a yemma, tuzi snesla, di lḥebs unezgum ɣemqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Rriɣ ṣṣer deg imeṭṭi, f zzman yugin ad t-ɣiḍeɣ. Sawleɣ i sseɛd-iw yugi, yugi ad yaẓ yeẓra-t qesbeɣ. Yemmar-d leḥzen fell-i, tcudd tiyersi, leḥbab-iw melmi ad ten-ẓreɣ. Yemmar-d leḥzen fell-i, tcudd tiyersi, leḥbab-iw melmi ad ten-ẓreɣ. A yemma ɛzizen, a yemma, tuzi snesla, di lḥebs unezgum ɣemqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Ruḥen ad ssexsin times, wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen, wwin-ten ikamyun ad ssexsin times. Umbeɛd rnan akka iḥezqen. Kundaniɣ-aɣ. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Ɛeddaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni ulac i d-ilɛeb At Yiraten. Wa ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, tameṭṭut-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam. Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssexsin times. Wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen. Wwin-ten ikamyun ad ssexsin times. Umbeɛd rnan ara k-id-iḥbes, kundaniɣ-aɣ. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Ɛeddaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni ulac i d-ilɛeb At Yiraten. Wa ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, tameṭṭut-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam. Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssexsin times. Wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen. Wwin-ten ikamyun ad ssexsin times. Umbeɛd rnan ara k-id-iḥbes, kundaniɣ-aɣ. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Ɛeddaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni ulac i d-ilɛeb At Yiraten. Wa ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, tameṭṭut-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam. Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Azul fell-awen ayetma yessetma. Muqel kan, llan les modérateurs neɣ ur d-lḥiqen? Ma ulac aɣilif. Surfet-iyi kan dqiqa. Amkan-ik atan daxel la poubelle, mmi-s n tqejjut. Malgré yemma-k, elle m'a rien fait, mais turew-d aqejjun am keččini. Azul fell-awen ayetma yessetma. Ad ncuf yis-wen yal lexmis am akken teẓram, à 20 heures, tiɣratin n yiseɣ. Partagit leɛnaya-nwen, tapotit, partagit ayetma yessetma, partagit, tapotit, akken ad ndimari tesirit, ad nerǧu tinebgin n lḥerma ad d-ilḥeq, gma-tneɣ Ɛmari, partagit ayetmaten, tapotit. Azul fell-ak a gma Mḥend, ansuf yis-k, ansuf yis-k s axxam-inek, ar twacult-ik. Tapotit ayetma, zuzret, ttxil-wet, zuzret, ttxil-wet. Azul fell-ak a Ǧamal, azul merra fell-awen akk-lli. S lferḥ tameqqrant i d-nerza ɣer uxxam-nneɣ. S lferḥ tameqqrant i d-nerza, imi d-nella yid-wen, imi d-nella yid-wen. Et voilà. On est toujours là. Tanemmirt-ik a Mḥend a gma. Tapotit ayetma, tapotit, baṭel, baṭel, ur qqareɣ ma yella kra xlaṣ, ur ken-ixellṣen, a tiggula-awen-d. Kra ken-ixellṣen, ma yella kra xlaṣ, gratuit, tapotit, zuzret. Teẓram, bon, nekkini tessnem iwgan yis-sen, iwgan ur nessin ara t-id-iniɣ, nekk j'ai rien à cacher. Je suis nerveux, ttnervaɣ sur certaines choses. Ata, nniɣ-asen i nekkni, la plupart ixeddmen srid-agi, nniɣ-asen deg wass n lexmis, ugadet Rebbi, c'est quoi, 1 heure, de 20 heures à 21 heures, ad tḥebsem srid. Atan wteɣ-d un tour, walaɣ Finalement, ur ẓriɣ ara, on va pas baisser les bras, c'est pas le truc, mais rfu. Voilà, rfu akk ɣef annect-agi. Tagmat, tagmat, anda-tt tegmat, anda la solidarité, anda ma ttnecrem iqemmucen-nwen, tuɣal kan les réseaux sociaux akken i sin lɣaci. Ssnen anda akken i ilaq ay ssinen. Ur ttruḥu ara les réseaux sociaux bac akken i zeɛma aql-i, non. Je viens pour le soutien, aql-i di le collectif. D'ailleurs, deux pages i ǧǧiɣ, ḥebseɣ-t, dayen, ad twaliḍ wwiɣ-asen-d Rebbi win d-iruḥen ɣer les réseaux sociaux, ǧǧan ad ixdem la promotion, ad ixdem la publicité, neɣ ad t-issinen medden, neɣ. Agad Rebbi, sɛut ciṭṭaḥ n nnif, ciṭṭaḥ n tirugza, ciṭṭaḥ. Acu wen-d-iniɣ, zuzret, zuzret, a aytma, zuzret. Yad kwa terfuḍ umbeɛd, des fois qqareɣ-as, tani laḥq-d gma-tneɣ Maris, salit-tt-id. Zuzret, ma ulac uɣilif, taputit. Azul fell-ak a Umerri-nneɣ, ansuf yes-k s axxam-inek ula keččini. Jamais ad d-iniɣ inebgi lḥerma neɣ d inebgi, aql-ak deg uxxam-ik. S kra n wigad d-yettalin ar lgas d axxam-nsen irkelli. Wigad ad d-yettabaɛ d axxam-nwen d tagmat irkelli, d atmaten akk i nella. Ansuf yes-k a Umerri, atan wawal ar ɣur-k, uqbel ad ndimari srid, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ahan weltma-tneɣ Malika tuli-d, ad as-iniɣ azul fell-am, ansuf yes-m a weltma. Atan wawal ar ɣur-k a Umerri. Quelques minutes kan a Ǧamal ad d-zziɣ, ma ulac uɣilif. Tanemmirt. Azul. Yerbeḥ a Umerri, yerbeḥ, yerbeḥ a Umerri, ulac uɣilif a gma. Azul a Malika, ansuf yes-m, atan wawal ar ɣur-m a weltma. Uqbel ad ndimari srid, axaṭer ass-agi nesɛa ciṭ usentel, un petit peu, c'est pas un petit peu spécial, c'est un petit peu normal. Ad nekcem di srid, le temps ad d-isewjed iman-is gma-tneɣ Umerri. Ansuf a weltma Malika, atan wawal ar ɣur-m, azul fell-am. Azul fell-awen, azul kra n win yellan di srid-agi, collectif n At Yiraten. Akka, netta ad nili di ttiɛad, ma yili deg uxxam-nneɣ, neɣ nestufa, akked imektaɣ-d d lexmis. Bah oui, akka qqaren, s necɛel tacumɛat i wigad iwwḍen leɛfu Rebbi, ass-agi, am ass-agi, yenɣan mmi-s n Dda Ferḥat, Meẓyan. I wakken ad t-ḥebsen ɣef umennuɣ. Ɣef umennuɣ ɣef teqbaylit, bien sûr, ɣef tmurt-is taqbaylit, i yewwi deg wul-is. Mais akka qqaren, ur ḥebbsen s tmenɣiwt, ur ḥebbsen s leḥbus-agi i d-rran atmaten. Donc, ass-agi, atmaten-nneɣ i yellan di gar rebɛa leḥyuḍ, am akka d-neqqar yal tikkelt, adabu amhersan i t-yerran di lḥebs, yerra-t imi i d-yenna: "Nekk d aqbayli", ur yenkir ara laṣel-is, ur yenkir ara tamurt-is, ur yenkir ara tajaddit-is. Donc, ass-agi qerḥen-t, qerḥen adabu imi ugin ad stenyin, ugin ad ɣunzun iman-nsen, neɣ ad ɣunzun ayla-nsen. Donc, s wannect-agi, yeɛni, i tennerna, xaṭer skud neqqar nekkni d Leqbayel, nekkni i d aẓar n tmurt, neqqerḥ-iten s wayagi. Donc, adabu yebɣa, akken qqaren, ad yuqem tasusmi ɣef yal tama di tmurt. Mais imi nesɛa irgazen, les courageux, sɛan tabɣest, llant tilawin yesɛan tabɣest, akka Mira Muqnac, acḥal ɛerḍen, as-qqaren: "Ma tebɣiḍ ad teffɣeḍ, ad testenyiḍ, ad terreḍ aḍar", tenna-yasen: "Ala." Xas akken di lḥebs i tella, baqi tenna-yasen: "Di leɛmer ad testenyiɣ, ṣafi ad nekreɣ laṣel-iw, ad uɣaleɣ d tayeḍ." Donc, voilà, c'est, amek qqaren, la continuité du combat. Ma yili yiwen yettkemmil lkumba-ines, yeẓra acḥal ay yeɛteb, meɛna yessumeḥ di terwiḥt-is, imi ɣef ayen yelhan i yettnaḍaḥ, mačči d takerḍa i yuker, mačči d lexdeɛ i yexdeɛ, mačči d tadyant icemten i yexdem, am akka xeddmen kra yerna ad ttzeɛziɛen dagi di les lives. Ssarameɣ, ssarameɣ, yeɛni, vraiment, yal aqbayli ad yeɛqel iman-is. Xaṭer ass-agi taqbaylit, ma tenniḍ-d, nekk mačči d aqbayli, d Lezayri kan i lliɣ, xas ḥṣu-k-id, aql-ak truḥeḍ ɣer taɛrabt, xaṭer ass-agi Lezzayer, semman-as Lezzayer taɛrabt, un pays arabe. Sachant que nous, nous ne sommes pas des Arabes. Akken i s-yenna Yidir, t-irḥem Rebbi ula d netta, inuḍeḥ à sa façon, s tuɣac-is i yewwḍen yakk timura. Mi s-yenna, si je suis kabyle, donc je ne suis pas arabe. Si l'Algérie est arabe, moi je suis pas algérien. Donc fehmet-tt a tarwa. Xaṭer l'Algérie werǧin tella d taqbaylit. Tebɣa, textar ad tili d taɛrabt, ad tili ddaw uzaglu n wid akken i tt-id-iggiren, neɣ i tt-id-isnulfan. Xaṭer neẓra Lezzayer-agi, Fransa i tt-id-isnulfan. Donc ass-agi ma yella aqbayli yextar ad d-yini nekkini je suis algérien, donc d aɛrab, mačči d aqbayli. Ili-k kan d aqbayli tzeddigeḍ, ur tettiliḍ ara d Lezayri. Xaṭer ass-agi ma tenniḍ-d nekk d Lezayri, ad d-tiniḍ nekk je suis un Saoudien, neɣ je suis un Palestinien, neɣ je suis un Irakien, un Iranien, et ainsi de suite. Yerna llant tmura i llant iselmen, mačči d taɛrabin, hein, pour vous dire. Donc tajmilt tameqqrant i watmaten-nneɣ i yugin ad stenyin, i iqeblen ad ilin di leḥbus s tabɣest tameqqrant, imi d irgazen i llan, ass azekka ad ffɣen s unerfed uqerru, ur yi-d-iqqim win iɛeddan. Ass azekka ad ffɣen zeddigen, ur xdiɛen ara tamurt-nsen, ur xdiɛen ara imawlan-nsen, ur xdiɛen ara atmaten-nsen i yellan d Leqbayel, neɣ d widak abada i yemmuten, sans oublier wid n 80, neɣ wid n 2001, 128 morts, hein, le 14 juin, i nɣan i yiɛdawen n Rebbi, ɣef acu? Imi d Leqbayel. Xaṭer ur ten-bɣin ara d Iqbayliyen, bɣan-ten d akken nniḍen. Lukan susmen, i sen-nnan nekkni d iwaṭaniyen, d Iɛraben, ahat ad sen-semḥen, imi walan d Leqbayel yerna bɣan tamaziɣt, ur ssnen ɣef tmaziɣt i ttnaɣen. Et ben voilà, amek i sen-d-teḍḥa, 128 morts, u mazal malheureusement aṭas. Ur neẓri ara acḥal i yewwḍen leɛfu Rebbi abada di tmes-agi iɛeddan. Donc ḥadret ay atmaten, llant ad d-ɛawdent s wadda tmessiyin. Il faut absolument rester vigilant. Parce que agad-nni ikecmen ar lḥebs, les 38 condamnés à mort, kecmen asmi tekker tmes, kecmen asmi nɣan yiwen, hein, yiwen ttadren-t-id kan, ttun widak yemmuten, 500 i yemmuten. Donc ass-agi ḥadret mliḥ mliḥ iman-nwen, xaṭer adabu-agi, skud akka iɣelli, skud yerɣa ɣef Leqbayel, yerɣa fell-aneɣ i wakken ad ɣ-issenger, hein. Wa yenfa-t, wa yeḥbes-it, wa yenɣa-t, wa yerra fell-as akken qqaren tigugemt. Lezzayer kamel kamel tuɣal teggugem, hein, la Kabylie, je parle de la Kabylie, teggugem, wiyaḍ, tant pis pour eux. Voilà, je vous rends la parole, balak ad d-nini acu nniḍen ar taggara, gma Ǧamal. Je laisse la parole wid i d-yulin. Tanemmirt-im a weltma Malika. Azul a gma-tneɣ Remḍan, ansuf yis-k, atan wala ɣur-k Malika, bɣiḍ ad d-ternuḍ. Azul fell-awen. Non, nekkini uliɣ-d, walaɣ-d le collectif n At Yiraten, Malika ssneɣ-tt à travers ses lives et tout ça. Uliɣ-d, nniɣ-as, je vais voir qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se dit. Voilà. Ad k-d-iniɣ a gma-inu, tura yelha, tuliḍ-d ad teẓreḍ ce qui se passe, nekk ce qui se passe tous les jeudis à 20 heures, yella srid-agi le collectif n At Yiraten. Tiɣratin n yiseɣ, à 20 heures, tous les jeudis à 20 heures. Ah bah très bien, c'est toujours très bon à savoir. Voilà, fehmeɣ, jamais walaɣ-k ur k-skiddibeɣ ara, jamais walaɣ, mais seg i k-walaɣ tuliḍ deg imi atan k-sfehmeɣ a gma, ulac aɣilif. Tu es le bienvenu, axxam d axxam-ik. Eh, mais le collectif n At Yiraten, nekkini n At Yiraten, je me sens Leqbayel akk d At Yiraten a gma, suref-iyi, Leqbayel akk d At Yiraten a gma, ass-agi Leqbayel akk d At Yiraten. Aql-aɣ akk d At Yiraten. Et donc, une raison de plus, donc on est concerné. Tanemmirt-inek a gma, tanemmirt-inek. Voilà. Azul a Da Muna, nekk ansuf yes-k a gma Lwennas. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a gma-tneɣ Remḍan, qqim yid-neɣ. Ẓer ma yestufa Mari, akken ad nkumaṣi tawellaft n wass-agi, asentel n wass-agi, juste un message ad d-nesɛeddi pour, ẓriɣ ara Umerri, si tu es prêt, ad d-rren tawellaft-agi. C'est juste une pétition à signer, aytmaten, aysetma, neɣ ma vraiment nerǧu cwiya ad d-leḥqen irkelli, ad nerǧu cwiya ad yili cwiya lɣaci. C'est une pétition à signer, ad tt-id-ɣreɣ, c'est une pétition à signer, tzemrem ad tsenyim mebla isem, anonymement, ulac tugdi, ulac. D tin ara yersen ar leǧnas yedduklen, Ulac tugdi, ur ttuggadet ara. Ma nejmeɛ. Stenyaɣ bla ma ɣriɣ-tent, a gma Ǧamal. Ad stenyaɣ bla ma. Ad tt-teɣreḍ a Mḥend, ad tt-teɣreḍ, ayɣer ur tt-teqqareḍ ara? Ad tt-stenyaɣ bla ma ɣriɣ-tt. Aǧ ara teqqareḍ, non, tzemreḍ ad tt-teɣreḍ a Mḥend. Ad d-affici noir sur blanc, ulac tuffra, noir sur blanc. Bla ma ɣriɣ-tt nekkini. Les condamnés a gma. Y a pas de souci a gma Mḥend. Tanemmirt-inek. Nekkini, les confiance ar ɣur-k a Ǧamal, lukan d kra n yemdanen, tidwal-nni ɣelqent, t'inquiète pas. Tanemmirt-inek a gma Mḥend, tanemmirt-inek. Mi tzemreḍ ad tt-ɣren irkelli lɣaci, y a pas de souci, zemren ad snin bla anonymat, ulac, wigan yettɛicin dagi, ma teqqar, quand même, wigan yettɛicin dagi, kecmen ar tmurt, ttuɣalen, zemren ad snin anonymat, ulac uɣilif a gma, ma nejmeɛ-d 5 6 000 signatures, c'est très bien. Oh, 13 millions de Kabyles, quand même, 6 millions dagi di Fransa, atmaten icebba-d Rebbi. Llan ugan yugaden, llan ugan ur ttugaden ara, snin bla isem-nsen. L'essentiel, c'est une signature électronique, y a rien du tout, tettaruḍ isem-ik, neɣ ar un pseudo, neɣ tu vois, anonymat, ulac wa k-id-yafen. Mačči ur tettruḥu ara Lezzayer, ad truḥ ar leǧnas yedduklen. Mačči dagi, tura gma-tneɣ Ɛumar mi yestufa, ad nerr tawlaft-agi, gma-tneɣ Ɛumar, ad wen-tt-id-ɣreɣ s l'anglais, nekk ad wen-tt-id-ɣreɣ s trumit. Zuzret leɛnaya-nwen, zuzret ttxil-wet, ay aytma, yessetma, zuzret, zuzret srid. Ḥaǧa, ḥaǧa. A Ǧamal, moi je vois pas ayɣer ara agaden ma stenyan une pétition, sachant que d lḥeqq, c'est pour justement dénoncer les arrestations-agi arbitraires, c'est-à-dire les lbaṭel i ten-wwin ar lḥebs. Donc, même si, bon, on va dire anonymement, même si yedda-d yisem, ulac deg-s atan lxuf. Déjà, ar tmura n l'ONU ara truḥ la pétition-agi, et c'est pour dénoncer une injustice. Donc, il faut pas avoir peur, au contraire de dénoncer cette injustice. Agad akk yellan di Fransa, neɣ yellan anda nniḍen, ma win ur tewwiḍ la pétition. Nekkini tewweḍ-iyi-d, stenyaɣ-tt, y a pas de problème. Mais il faut pas avoir peur de ça. Dénoncer l'injustice, dénoncer des actes criminels, je ne vois pas pourquoi vous avez peur. Neẓra, nebɣa akk ad ffɣen imeḥbas, nebɣa akk akken qqaren ad d-yuɣal talwit ar tmurt n la Kabylie. Donc, signez-la, ne réfléchissez même pas. Mačči d lḥaǧa ara ken-yawḍen, mačči d lḥaǧa ara ken-iḥebsen, mačči d lḥaǧa akken qqaren, xaṭer déjà, ça n'a rien à voir avec le MAK, déjà, il faut le dire. Ça concerne les militants, les prisonniers kabyles, non, les détenus kabyles. Si on peut appeler ça aussi les otages kabyles. Donc, d nutni i mu d-neṭṭalab ad ten-serrḥen, xaṭer di lbaṭel i kecmen ar lḥebs. Ils n'ont même pas été jugés, ils n'ont même pas été auditionnés. Ah, skecmen-ten juste imi d Leqbayel. Llan wigi di leɛmer walan balak le barreau, donc direct à lḥebs. Donc, ɣef wannect-agi i ilaq ad testenyim s lketṛa, yerna s tuqqna n yeẓri, mačči s lxuf. Tanemmirt-ik a gma Ǧamal. Tanemmirt a Malika. Exactement. C'est pas des prisonniers, c'est des otages. C'est des otages, d awal, Malika, mačči d des prisonniers, c'est des otages. Ur xdimen, ur nɣin, ur ukiren, ur... Oui, bien sûr, mais Lezzayer iḥseb-iten d imeḥbas, mais normalement c'est des otages. Nekk teẓram la batterie-inu mi ara temmečč, mačči am kunwi, tella akk trisiti. Teẓram la batterie-inu amek tettmettat, nekkini nniɣ-d yiwen wawal. J'accuse personne, ur yesɛi lḥaǧa yid-i, ad yeqqim yid-i ar ṭṭabla yid-i. Uqbel ad wen-d-iniɣ sin imeslayen, ttxil-wat, kečči 3 minutes. Je vous demande que 3 minutes, Allah ibarek. Akka? Ruḥ a Sami, j'espère qu'il y aura pas de dérapage a gma dayagi. Ah, c'est une mauvaise question, que j'ai jamais dérapé, a Ǧamal. Kkes-nni, ssneɣ mliḥ ddunit-iw, j'ai jamais dérapé. J'ai jamais dérapé ɣef teqbaylit, akka? Taqbaylit xaṭi, oui. Ugadeɣ ad d-attakiḍ lɛebd dayagi a Sami. Écoute, écoute, mi ara attakiɣ lɛebd, c'est que attakiɣ ara la personne-ines netta. Attakiɣ, tkecmeḍ-d ar umennuɣ, yekfa yisem-ik, yekfa Samir Mukrani deg umennuɣ. Uqbel ad kecmeɣ ar sin imeslayen kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. D acu, mmektaɣ-d ass-agi, mi d-teḥkiḍ temɣart-nni. Eh ben, puisque kan a Malika, kan teḥkiḍ tamacahut, ar d-nhati, non, ttarra Samir azekka-agi. Tenna-yi-d wwin-t en 50. Serrḥen-as-d en 55. Tejmeɛ-as taḥdert n weɣrum aquran daxel iciwi-s pendant 5 ans d junjar. Yewweḍ-d ar taddart, qbel ad d-yaweḍ Ɛzuzen Ibaciren, yekcem ar lqahwa. Yuɣal, yenna-yas ki lqahwa, yenṭeq-d yiwen akken Si Arezqi, yenna-yas a Remḍan, ruḥ ad truḥeḍ syagi, han ad k-nɣen. D ay d-ḥka, ɣer-s-nni n ṣṣeḥ. Yenna-yas ayen ara ffɣeɣ, yenna-yas anwa nekkini? Yenna-yas kečč d Remḍan, yenna-yas anwa Remḍan? Yenna-yas kečč d Ɛebban Remḍan, ɛandi sidi d ak-nɣen. Wigi mačči d ddula n Fransa. Yenna-yas lqahwa-inek tettaxelleṣ, ǧǧiɣ ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Yuli s axxam, yesṭebṭeb di tewwurt. Yelli-as tawwurt baba-s, yenna-yas iṛumyen i k-iṛebban, i k-isseɣren, tekkreḍ-asen-d d aɛdaw. Idegger-it, yenna-yas wexxer akkinna, d yemma i bɣiɣ ad ẓreɣ, mačči ɣer-k i d-ruḥeɣ. Ṭṭra kečč i yi-ibeddlen asmi ttaruɣ deg ucbali. Awal-agi deg-s lmeɛna tameqqraḥant, mačči yenna-t-id di lweqt-is kan Ɛebban Remḍan. Ay d-iniɣ di l'urgence-agi deg wayeg nella. Ayen yemmeslay akked yemma-s ukessar-nni, nekk rriɣ-t d asefru, mi i d-nadi tebḥirt. Yenna-yas lɛeslama a yemma ɛzizen. Cedhaɣ udem-im ad ẓreɣ. Ferḥeɣ mi kem-ẓrant wallen. Ass-a fell-am ad sellmeɣ. Beɛdeɣ fell-am d iseggasen. Ɣur-m ad tɣiḍeḍ deg-m semḥeɣ. D lgirra i yi-d-issawlen. D lwajeb-iw ilaq ad qebleɣ. Tamurt-agi tesɛa irgazen. Akal-agi d ayla-nneɣ. Ad k-nesseqsi ɣef wass ad d-ileḥqen. Tameddurt-im anda tezdeɣ. Tenna-yas a mmi teẓra-k tasa ijerḥen. Ḥader aḍar-ik mi ara yeffeɣ. Ur d-inak akk yimcumen, ad k-id-ijber Rebbi tleɣ. Yenna-yas a yemma ur ttaggad. Ma nitni d iɣerdayen, nekk d amcic ad sen-uɣaleɣ. Ddreɛ-nni i t-isxedmen. Asmi i yi-semman nekkini jehleɣ, ma txelli-yi-d lgirra-agi iṛumyen, aneggaru deg-sen ad t-kemmleɣ. Ur ttaggad a yemma, ma tegla yes-i ayen ibanen, s yisem-iw ad hen-srebḥeɣ. Écoute, sin imeslayen kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. J'ai pas accusé. Un accusé ad d-iqqim ar ṭṭabla. Aql-i ttɛiceɣ dagi di Paris, ad d-markiɣ numéro-inu, fkiɣ-d rendez-vous ar ṭṭabla n lqahwa. Makken i s-yenna Uzwaw n At Qasi, yenna-yas almi d ass-agi sliɣ deg wasmi d-ruḥeɣ ɣer Fransa, efk-iyi-d afenǧal n lqahwa, nessutur nekkni afenǧal n lqahwa. Mačči lkas n lqahwa. Akka, asmi d-bdiɣ awal-agi. Umbeɛd, tout le monde accuse-iyi, tout le monde yattaque-iyi, tout le monde ta, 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 yiwen deg-wen, yiwen yezmir ara ad yi-yessufeɣ si daxel n umennuɣ-iw, et je défie n'importe quelle ṭṭabla. Essaye. Nekk nniɣ-d yiwen wawal. Nniɣ-d rrwaḥ-agi ar lconsulat. Illa tzemreḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ zeɛma carte consulaire, donc t'es algérien. Asuter n tizzayrit. Tebɣa ad truḥeḍ ad txedmeḍ apaspuṛ, pas de souci. Xdem apaspuṛ. Du moment que tnakuziɣ ara ɣef carte consulaire neɣ ɣef apaspuṛ, tu peux pas les accuser, nettnaɣ nekkni akked Fransa. S rrṣaṣ mi nxeddem d lekwaɣeḍ di la mairie-nsen, di la daïra-nsen, mazal ur nesɛi ara un état officiel obligé, ur neḥwaǧ la carte consulaire neɣ apaspuṛ, il est obligé, mačči d axubbet wagi. Nekkini nniɣ-d imeslayen ɣef snat n leḥwayeǧ. Sɛiɣ les preuves. Dagi, écoute, tɛawdeḍ la carte consulaire, neɣ d apaspuṛ, ur nesɛi ara l'état officiel. Mais bac ad tleḥḥuḍ ad tesseḍ ar ɣur-sen, bac ad tqedceḍ ar ɣur-sen. U lḥaǧa tis snat taneggarut irkelli, ilaq ad d-temyekcafem. Ad d-tinim ruḥ ɣer la carte consulaire, ruḥ ɣer passeport, parce que ssneɣ lɛibad ar tura la ttmanifestin yid-i, or que stenyan contre le MAK. Ssneɣ lɛibad la ttmanifestin yid-i, ssneɣ-ten din i qeddcen, din i xeddmen, din i setten. Sɛiɣ les vidéos, sɛiɣ les photos, sneɛteɣ-as yiwen umeɣnas d ameqqran la photo-ines. Nniɣ-as ma ak-d-tefkeḍ lkaɣeḍ i tessenyaḍ. Inna-k lconsulat confidentiel, sneɛteɣ-as-t-id, inna-k xeddmeḍ yid-sen, nniɣ-as ur xeddmeɣ ara yid-sen. D iɛdawen-nneɣ ala ɣ-d-ttceggiɛen fell-awen. J'ai tout supprimé. Fell-as netta. Fehmeḍ? Nenna-d Samir Aza yesɛa ara ddunit sociale. Tenwam meḥsub i tejpar si Zamu, semḥ-iyi a Malika, ɣef wannect-agi m-d-ssawleɣ, ass-nni ufiɣ-kem-id d taxeddamt. Di srid-agi bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, après wen-iniɣ afud igerrzen. Tanemmirt ɣef leqdic-nwen, ad ken-iɛin Rebbi, abrid tewwiḍ ncallah ad ken-issufeɣ. Mi nekkini i yi-wwin ad ruḥeɣ ɣer uselway, ad s-iniɣ belli ula nekk sɛiɣ yessi, Jamais smiskneɣ, ana Malika, neɣ efk-iyi-d ad sɛiceɣ ici, neɣ wi ssneɣ dagi, neɣ ruḥeɣ le MAK neɣ ad sɛiceɣ ici. Parce que ɣef wacu s-nniɣ i uselway. Parce que ruḥeɣ s lqahwa, en état normal, kumandaɣ lqahwa, tuqa tsegwa-yi, le refus. Umbeɛd l'attestation-inu-nni dayen ad temmet, ad sen-ssawaleɣ. Ur mi ssawaleɣ, ay d-iqqar sɛiɣ tawacult. Mačči ḥaca kečč i yellan. Ad ssiwleɣ i wayeḍ sɛiɣ tawacult, ad ssiwleɣ i wayeḍ sɛiɣ tawacult. Anik d wid i d-iǧǧan. Fehmem d acu i wen-d-qqareɣ neɣ ala? Ouais. Taṭakari poste-nwen. Tbeddeḍ d lmir, izmir ugur n ccab. Ma pas deg umkan-nni, j'attaque personne, j'attaque les postes. Yakk jbed ad d-ifiɣ akk. Ad neqqim ar ṭṭabla, parce qu'il y a pas conseil de discipline daxel n MAK. Quand il y a conseil de discipline, tenna-d yakk daxel. Même si sin kan ineɣmasen i yellan d les makistes di tmurt n Leqbayel, sont pas membres du MAK, sin kan i yellan d les makistes, mačči les membres du MAK. Yella Samir Mokrani, Anzala Uzwaw n At Qasi. Nous sommes des makistes, nous sommes pas des membres du MAK. Nekk d amedyaz kan. Azwaw At Qasi yeṭṭef izerfan n umdan. A wen-d-neqqar, ad ken-yehdu Rebbi. Ma teṭṭfeḍ le poste, issawel-ak-d walbeɛḍ, mačči akken ad teččeḍ neɣ ad tesweḍ, issawel-ak-d ɣef laǧal le poste-nni. I leɛnaya-k ur s-d-teqqar ara, teldi-d mmi-s ur s-sɛiɣ tawacult. Waqila tkupi-as micro i Samir, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ur kas-ikupan micro. En tout cas, D kečč i s-t-ikupi. Nekkini. Azul a Dda Ǧamal. Azul fell-awen, azul. La qqar les accusations-agi, Aksel, xaṭi. Non, non, non. Déjà yenna-d ur ssineɣ ara, tura ssneɣ-t udem-iw, yessen-iyi, ssneɣ-t, ata udem-iw, a Samir. Anwi accusé, agad Rebbi, accusé albaɛḍ, tura ma ssneɣ-t udem-iw, anwi Mačči d keččini, mačči d keččini, d Aksel, Aksel ak-iqqar d nekk i k-ikupan, nekk ur kupaɣ ara micro, ak-iqqar kečč i s-ikupan micro, ata udem-iw, ur kupaɣ ara micro, a Samir, ur kupaɣ ara micro. Neɣ kan ḥader. Tura ma regmeɣ-d, neɣ sfuǧɣeɣ-d, neɣ nniɣ-d lḥaǧa, sɛiɣ. Ur tessineḍ ara Samir, ata aql-i dagi, ur tessineḍ ara Samir, jamais twalaḍ-iyi. Ur d-nemlal ara di ltira. Mačči d tikkelt. A Ǧamal, a Ǧamal. Sɛiɣ un petit message ay d-sɛeddiɣ à travers n srid-agi, d ayagi i tfehmem. À chaque fois, ulac uɣilif, l'essentiel, l'essentiel a Samir, a wen-d-qqareɣ, ma teggummaḍ ad yi-d-tfehmeḍ, ad k-qqareɣ win yeṭṭfen le poste n lḥaǧa. Ur tt-yeqqar ara uneɣmas sɛiɣ tawacult, parce que ma teṭṭfeḍ, ma tin d aneɣmas teṭṭfeḍ poste, tenneɣmes n militantisme, tawacult-ik ɣas tut. Tanemmirt-nwen imi d-tefkam awal, yessuwat que le message-agi ad yaweḍ. Yiwet tikkelt yiwen yenna-yi-d teṭṭeyḥeḍ-iyi-d, nniɣ-as ɣef wacu? Aql-akem d tinigit a weltma-inu Nna Malika, nini-as kkes amikru. Tanemmirt-nwen. afus fi nnif, teksur tamuɣli, ur akken tt-tesɛuḍ aḥdef, issin-itt s lqima. Amek ay di teḍra, yeqqel-am yeddi wasif, Yak teẓram ay iɣallen, asif anisi d-yekka. Yekkes tilisa teḥrem, yesduklalin d uɛeqqa. Yak teẓram ay iɣallen, lbaṭel i tmugger tsuta. Taɣarmi nessin-d yewwi-as-d waḍu takka. Yak mazal imeṭṭawen deg wannur ikkawen ara, ɣlin f lhemm iruḥen, wayeḍ ihegga-d tiyita. Abrid yuɛer yessawen, deg lmul ɣas yeɛya, ad iẓer tidet yeffren, akken i d-yegr taggara. Amek ay di teḍra, yeqqel-am yeddi wasif, wten waman yal tama, anwa aṣṣar ur yeṭṭif, iruḥ ɣer lehna, ad d-iwet waḍu asif, ugur anda ddiɣ yella, ziɣ d awdem yakk kif kif. Iruḥ ɣer lehna, ad d-iwet waḍu asif, ugur anda ddiɣ yella, ziɣ iberdan yakk kif kif. Ilaq ad s-d-ternum tinna, uh necceḍ neɣli, nuga naki. Taɣect n Amɣid. Parce que akkagi Leqbayel, malheureusement, gguman aki. Ad ttɛeddint fell-aɣ u mazal. Malika, efk-iyi-d juste 2 minutes, ad tt-id-préparer. Ara préparer-tt-id, azul a Basṭa gma, azul taqbaylit-iw, azul une deuxième fois Mari. Dès que t'es prêt, Mari, tu peux intervenir gma-inu, parce que netta d amezwaru dagi, atan il est un petit peu occupé. Dès que t'es prêt, tu peux intervenir, Mari. Azul Ǧamal, azul akk fell-awen, azul i le collectif Larebɛa n At Yiraten. Ad d-iniɣ tanemmirt i akka akken ur tettili ara tatut ɣef imeḥbas-nneɣ yettwaṭṭfen di lbaṭel. 38 yid-sen, les condamnés à mort. I warrac n At Yiraten, Iqbayliyen s umata d wid yettwaṭṭfen ass-agi di leḥbas n Lezzayer di lbaṭel. Alors, d lwaǧeb-nneɣ akkenni ad yili wawal fell-asen, imi kksen-asen tilelli n wawal, kksen-asen tilelli n ttexmam. Ass-agi d lwaǧeb fell-aneɣ nekkni ad d-ibedden akkenni awal-nni i s-yettwakksen akkenni, tiɣri-nsen, tiktiwin-nsen, ilaq ad d-ffɣent ar berra. Et surtout, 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 ad nili mgal lbaṭel deg Iqbayliyen s umata. Wid ass-agi yettwaṭṭfen di leḥbas, akken teẓram, s kra n Uqbayli ass-agi yellan di lḥebs, i yettwaṭṭfen ɣef tiktiwin-ines d lbaṭel d aberkan. Bla ma nettu d lbaṭel i yettɛeddin fell-asen yal ass, d acu xeddmen, s acu xeddmen, les tortures et tout ça. Ama d la torture morale, ama d la torture physique, ur nettaǧǧa ara akk annect-agi ad iɛeddi. Imi nekker-d akkenni akka s Iqbayliyen si zzman aqdim, nesɛa ayen-agi la solidarité i yellan akka bugar-aneɣ, tiwizi yellan bugar-aneɣ, akkenni d lmuḥal ad iɛeddi lbaṭel f Uqbayli. Ilaq akkenni, il faut qu'on le dénonce. Axaṭer ma nessusem ɣef lbaṭel, ḥṣut kan lbaṭel-nni iteddu-d ar ɣur-neɣ. Tilelli n wawal, tilelli n ttexmam, tilelliyin-agi kulli sɛant azal d ameqqran, yal amdan ilaq ad iwet fell-asent. Xas ad temgaradeḍ akked umdan tiktiwin n tsertit, xas ad temgaradeḍ amek i tettxemmim, maca tilelli n wawal ilaq ad tili. Et surtout, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ yiwen ar lḥebs axaṭer ɣef tiktiwin-ines. Annect-agi d lbaṭel d ameqqran. I tmura akk lli yettqadaren izerfan n umdan, yettqadaren imdanen, akkenni d lmuḥal ad k-yawi udabu neɣ acu, ɣef tiktiwin-ik ar lḥebs. Alors, ɣef annect-agi ilaq ad nbedd ass-agi ɣef atmaten-agi-nneɣ, wid yettwaṭṭfen akk ass-agi di leḥbas. Ad sen-nerr tajmilt tameqqrant imi qqimen akkenni s tedɣest i nitni i twaculin-nsen. Ad sen-nbedd yal tikkelt anda ad tefka teswiɛt akka ad nemmeslay fell-asen, ilaq ad nemmeslay fell-asen. Ma turam tabrat, ma yella yiwen yura tabrat kan, il va dénoncer anda yella, anda yettidir, isem-is les autorités-nsen locales, isem-is ama le sénateur-nsen, ama le maire-nsen, ad sen-yaru, ad s-yini, voilà, mentionne les prisonniers kabyles, c'est déjà bien. Yelha akken ur tettun ara, ur tettu ara imdanen-agi, xaṭer ilaq ad teẓrem une chose, ama d tiwaculin-nsen, ama d nitni sɛetben-ten aṭas, aṭas. Alors, ma d-nettbedd akka ar ɣur-sen, d tadɣest i d-nettak, d tazmert i d-nettak i twaculin-nsen, akken ad qablen ayen akka yettɛeddin akka fell-asen. Alors, leqdicat mačči d kra, akken teẓram, attan tella la pétition-agi i tt-id-ixemmen, c'est une organisation i d-ilulen dagi di Marikan. Bientôt, ha-tt ad tuɣal ad teslem fell-as plus, leqdicat-nsen. Mais c'est une pétition i d-préparer l'organisation-agi, qqaren-as KHR, Kabyle for Human Rights. Alors, mais c'est une association yekkaten ɣef izerfan n wemdan en général, mais surtout izerfan n wemdan n Iqbayliyen. Axaṭer d wigani d imenza, maca nettekkat akk ɣef izerfan n wemdan. Alors, la pétition-agi, d tin ay yawḍen ɣer les Nations Unies, d tin ay yawḍen ɣer l'Amnesty International, d tin ay yawḍen ɣer Human Rights Watch, d tin ay ileḥqen ɣer l'Union Européenne, d tin ay ileḥqen ɣer dagi le département d'État des États-Unis, l'ONU, akk les organisations humanitaires yettwassnen di ddunit. Alors, ilaq ad ilint les signatures s waṭas. Nessaram akka atmaten-nneɣ d wid yettabaɛen akka srid-agi. Atan ad tettwalim akken teffeɣ kan. Nessaram akken ad tezzuzrem akken ilaq lḥal bac ad tesɛu aṭas les signatures, akken ad taweḍ ar waṭas, ar waṭas les organisations-agi. Alors, attan teshel maḍi maḍi, ad tsersem ismawen-nwen akken tzemrem. Ma tebɣam ad tsersem ismawen-nwen, d azref-nwen aussi, tzemrem ad tsersem un pseudo, ad iɛeddi le pseudo, il n'y a pas de souci. Ma tellam d tawacult daɣen, di tlata di rebɛa yid-wen, tzemrem akk ad testenyim akken tzemrem. Voilà. Alors, daɣen aussi, tzemrem ad testenyim même iberraniyen, isem-is, wigad akk tessnem, c'est des collègues, neɣ des amis, neɣ wigad akk tettruḥum s aɣerbaz. Tzemrem akk ad tezzuzrem, ad testenyin. Alors, d ayen isehlen maḍi maḍi, axaṭer surtout aberrani ne risque rien du tout, yettugad ara xas ma d-isers isem-is. Alors, zuzret-tt akka gar iberraniyen aussi. Voilà, bac ad testenyim. D lḥaǧa ay yesɛan le poids-ines plus, ma llant plus de signatures. Et c'est pour ça c'est un devoir. Lwajeb yal yiwen deg-neɣ, akken ad tt-izzuzer mliḥ mliḥ, akken ad tt-issaweḍ akk i Iqbayliyen, d Teqbayliyin, d wigad akk iḥemmlen izerfan n umdan, neɣ d imdanen kan akka ordinaire, voilà. Alors, tanemmirt-nwen, nessaram akken ad tezzuzrem. Awal i Werda, ad d-iniɣ kan daɣen aussi ass-agi d asmi-s, d amulli, asmi-s, Mass Ameẓyan Mhenni, i yettwanɣan di Paris, ad s-nini ad yesgunfu di talwit. D ṣṣber i twacult-is, neẓra akken win ma iruḥ win ɛzizen fell-as, yewɛer aṭas, aṭas. Voilà, tanemmirt-nwen, awal i Werda. Ay Umer, dagi i k-d-gezmeɣ, mais d amulli, je sais pas amek ad t-id-iniɣ s teqbaylit, c'est un anniversaire triste, un triste anniversaire. Je sais pas amek ad t-id-nini s teqbaylit. Init-as c'est un deuil, le jour de deuil. Ouais, c'est un deuil, un triste anniversaire. Voilà, un cas. Bon, azul a Ǧamal, azul, Azul a Aksel a gma. Azul s umata. Voilà, tazwara, ad s-iniɣ i gma-tneɣ, parce que d gma ameẓyan, d gma, c'est mon frère. Tura, wigad itabaɛen TikTok, wid itabaɛen Aksel, d acu i d-iqqar, tout ça, moi, j'assume tout ce que je dis, je l'assume. Nekk qqareɣ-d, j'ai ni sœur, ni frère. Voilà. Atmaten-iw, voilà, d ameẓyan, d ameẓyan, At Sɛid. Atna watmaten-iw. Nekk ameẓyan, ad s-iniɣ, sgunfu di talwit, a gma-inu, a gma n tasa, gma n tasa, gma n wul, gma, tout ce que vous voulez. Atna, d wigi d atmaten-iw. Là, je parle de Ameẓyan. Sgunfu di talwit, a gma-inu. D gma, oui. D gma, je le reconnais, c'est mon frère. Mais, wiyaḍ, non. Amek ara k-ḥesbeɣ d gma? Ma ad tiliḍ mgal-inu, d aɛdaw-iw. T'es mon ennemi. Ur zmireɣ ara ad k-ḥesbeɣ d gma. Moi, je suis pas hypocrite. Je suis pas hypocrite. On parle des détenus. Bon, surfet-iyi, hein. Non, mais surfet-iyi, ay Ameẓyan, parce que là, je parle de On parle des otages, des otages, a gma, c'est pas des, c'est des otages. Oui, on parle des otages, a Ǧamal. Mais là, nekk, je veux, aujourd'hui, ass-agi, ass-agi, c'est une journée triste. Le 19, nekk, j'ai pleuré, ass-agi, ttruɣ, ttruɣ, j'ai pleuré, j'ai pleuré, Ameẓyan. Voilà, ad t-id-iniɣ akka en plein TikTok. Ad t-id-iniɣ, oui, je l'assume. J'ai pleuré. J'ai pleuré. Parce que d gma, j'ai perdu mon frère. J'ai perdu mon frère. Et là, je vais passer à son père aussi. Je vais passer à son père. Je vais parler de son père. C'est qui son père ? C'est Mass L'ancien, Ferhat. Dda Ferhat. Surfet-iyi, Ǧamal, s'il te plaît, Ǧamal, s'il te plaît. Est-ce que Mehdi, ad nkemmel. Non, c'est bon, c'est bon, arǧu ciṭṭaḥ, arǧu ciṭṭaḥ, rnu-d. Ad d-ternuḍ ma bɣiḍ, ad d-ternuḍ a gma Aksel, mačči ur ttaṭṭaf ara la page, axir llan wigad ad ttarǧun Aksel. Yesɛa Rebbi, acu akkin, on se connaît en personne, sɛiɣ numéro-inu, sɛiɣ numéro-inek. Y a pas de souci, nekkini je suis droit au but. Ḥemmleɣ kan nemmeslay, yella usentel, il y a un sujet, ɣef wacu ad nemmeslay. Yelha wayen d-tenniḍ, nekkini j'ai pas dit le contraire, mais gma-inu, ciṭṭaḥ kan, umbeɛd ad d-nuɣal s asentel, umbeɛd ma ad d-ternuḍ, ad d-nuɣal ɣer ɣur-k. Llan wigad ad ttarǧun, azul a taqbaylit, taqbaylit-iw, taqbaylit-iw, azul a Basṭa, ansuf yes-k ula d keččini, a taqbaylit-iw, azul fell-am. Atan ur ẓriɣ ara wi d-izun cebba Rebbi d taqbaylit-iw, neɣ d nuḍ, Basṭa, Basṭa. A Basṭa, ma tzemreḍ, ma yella mačči d axeddam i telliḍ, si tu peux intervenir, atan ur ɣur-k, neɣ maca nɛedda weltma-tneɣ taqbaylit-iw zeddigen. Azul fell-awen, d axeddam, comme d'habitude. D axeddam, ulac ɣurif, ulac. Qqim, mi testufaḍ, intervenir-d a gma. Ad stufaɣ ara nekki d axeddam, daɣen, ma nɛedda. Message rapide kan, atan ur ɣur-k, atan ur ɣur-k, atan ur ɣur-k. Message, comme d'habitude, azul fell-awen akk s umata. Un message de soutien i tfamilt, i twacult n imeḥbas. Aslini, comme d'habitude, aql-aɣ dagini, nutni, malgré yettwakkes-asen wawal s tmurt-agi tamhersant, nekkni ad d-nini, ad nɛeggeḍ ayen i nezmer. Ad t-nexdem comme d'habitude u xlaṣ. Donc, le courage i twaculit-nsen, et tout mon soutien, comme d'habitude. Da i zemreɣ ad d-iniɣ a Ǧamal, Ṛebbi kan d ayen i yellan. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Normalement, taqbaylit-iw, suref-iyi, taqbaylit-iw zeddiget, nwiɣ d kemmini i d-yulin, suref-iyi. Azul taqbaylit-iw. Azul fell-awen, Sbid. Ad nsel 5 sur 5. 5 sur 5 a weltma. Azul a Ǧamal, azul le collectif n At Yiraten, azul akk fell-awen. Tazwara ad d-iniɣ tanemmirt ɣef tezlit-nni n Wemɣid i d-tɛeddaḍ akken seg Lina. Tizlit s wazal-is. Ḥemmleɣ tizlatin-ines, nessaram-as teɣzi n tudert. Sɛiɣ yiwet n tikti kan n tedmi-inu, tidmi-inu ad truḥ ɣer twaculin n Larebɛa n At Yiraten. Xaṭer ma d-tiniḍ 38 condamnés, 38 condamnés à mort, ça veut dire 38 n twaculin. Mačči ɣas d yiwen daxel n twacult, maca tawacult merra tettwaḥuz s wannect-agi. Mmektaɣ-d ass-agi, ma yella nerza ɣer tmurt, ad naf d akken lḥamu n lḥal yeḥma, yeḥma nezzeh, d akken ttruḥun msakit, wa ur yesɛi ara takeṛṛust, wa ikerru-d, wa kul yiwen amek i yettdiplasi ɣer imeḥbas-agi. Imeḥbas-agi d imeḥbas kan n tikta, d imeḥbas kan xaṭer nnan-d nekkni d Iqbayliyen, d aya kan. Ur sɛiḍ ɣef acu fi ttwaḥebsen. Ttwaḥebsen acku ttnadin tilelli, ttnadin ad sɛun awanek, ttnadin ad sɛun, ad ilin d Iqbayliyen. Voilà, c'est ça. D waya, d aya d tikti-inu. Daɣenni, yeqqar umedyaz, ma regmeɣ deg At Yiraten, d iman-iw kan i regmeɣ. Donc, telha, yelha. Ɣas ixuṣ gma neɣ txuṣ weltma, yelha nekkni nesɛa yiwen yiswi kan, iswi-nneɣ d taqbaylit, iswi-nneɣ d amussu-agi kan akken kan ad t-nesnerni ɣer zdat. Ur ilaq ara ad wteɣ di gma neɣ ad wteɣ di weltma, u ɣas yewwet gma deg-i neɣ tewwet weltma deg-i, ma yella leqdic-iw yelha neɣ igerrez neɣ tamuɣli-inu treṣṣa ɣef yiswi n teqbaylit, ur yelli wara, ur cligeɣ ara ma yella ihedder fell-i neɣ tehder fell-i. Safi, tamuɣli-nneɣ kan ad truḥ ɣer zdat kan, axaṭer amennuɣ-nneɣ d win yettkemmilen, amennuɣ-nneɣ ɣezzif. Voilà, awal-iw ar dagi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Tanemmirt-im a weltma-inu, tanemmirt-im. Un très beau message. Ur ẓriɣ ara, waqila yuli-d. Azul a Donville. Oui, a Malika, a weltma, oui. Uqbel ad tefkeḍ la parole i wiyaḍ. Atan ad d-yeqqar Samir Anza, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen imeḥbas, wid i yellan condamnés à mort, yewweḍ leɛfu Rebbi di lḥebs. Bon, ur ẓriɣ ara anwa i deg-sen. Anwa, ma yezmer ad d-yefk isem? Ah, oui, justement, est-ce que yezmer ad d-yefk isem-is? Fell-as talwit. Ass-a netta ḥis, voilà. Samir Anza, efk-aɣ-d isem-is. Aṣan-is di talwit, ad yesgunfu di talwit. Ma ulac uɣilif a Samira. Tabɣest i twacult-is, i imeddukal-is yellan dinna di lḥebs, parce que iqerḥ lḥal ma yili yemmut yiwen di lḥebs. Imawlan-is ahat ur t-ẓrin ara, yerna twalam akka d-qqaren d azɣal am wagi. Ur ken-ṣubb ara a Samir, a Samir, ur ken-ṣubb ara, d kečč i iṣubben a Samir, ali-d ɣef yiman-ik a Samir, d kečč i iṣubben. Ali-d hḍer. Ala a Samir, ulac wi k-iṣubben a Samir, nesɛa agdud mi wa tṣubbeḍ weḥd-k i k-tṣubbeḍ a Samir. Nekk ur k-ṣubbeɣ ara, ldiɣ-d la caméra akken, nekkini ur k-kupi ara micro, umbeɛd tṣubbeḍ. Tura ma yella wi k-iṣubben, les modérateurs i k-iṣubben, ur ilaq ara aytmaten. Il a rien dit de méchant, il a rien dit de mal. Ttxil-wet, ur ttṣubbut ara, ma d-yessexṣar yiwen, ur ttṣubbut ara leɛnaya-nwen, ttxil-wet. Ulac d acu d-yessexṣar. Yenna-k tkupa-m amikru, sneɛteɣ-as, nniɣ-as deg tkupa ara sneɛteɣ-d udem-iw, yessen udem-iw, ssneɣ udem-is, nemyussan. Di ltira, mačči d en réel, quoi, c'est pas dans le virtuel. Ulac wi k-iṣubben a Sami, ma yella ṣubben kan gma-inu, les modérateurs, les modérateurs, surfet-iyi. Surfet-iyi, surfet-iyi a Samir. Ur yeṣubb ara, ẓran wi yettṣubbun. Ẓriɣ anwa i yettṣubbun, t'inquiète pas. Ur mazal ara yefki deg yemma deg teɣmas-iw, axaṭer tuɣmas ur sɛiɣ ara, k-qqareɣ, ẓriɣ anwa i yettṣubbun, c'est tout. Mačči ɣef wannect-agi ara nemmeslay, ur ttmettatem ara ɣef condamné à mort. Yemmut daxel n lḥebs, yeǧǧa-d deg ssis. Attends, ferme ton mic, Samir, s'il te plaît. Voilà, il y a quelqu'un qui fait descendre. C'est un modérateur. C'est un modérateur. Nekki, j'ai reçu le message. Normalement, ça doit s'afficher, Axel akked Samir Anza. Normalement, ça va s'afficher anwa i k-iṣubben. Ça s'affiche pas. Ttxil-wet, les modérateurs, les modérateurs, ttxil-wet. Ǧamal, a gma Ǧamal. A Ǧamal, sel-iyi-d a Ǧamal. Sel-iyi-d a gma. Sel-iyi-d a gma Ǧamal. Voilà. D acu i d-yettafficin? Un modérateur a refusé votre invitation, neɣ vous a fait éjecter, neɣ quelque chose comme ça. Un modérateur. C'est un modérateur. Après, a Ǧamal, a Ǧamal, c'est un modérateur, je m'en fous. Ẓriɣ anwa ara yettṣubbun, Axel, Axel, Axel. Mi tekfiḍ live-agi, sew lqahwa nekk yid-k. Ẓriɣ anwa yettṣubbun, ẓriɣ anwa. Izmer ḥal c'est la même personne, yeɛni izmer ḥal d tameṭṭut mačči d argaz, c'est pas grave, aytmaten, ur je devine les choses. Ulac uɣilif, atan wala ɣer ɣur-wen. Président, le collectif-agi, ẓriɣ anwa yettṣubbun. Deg imi-s-nni, le collectif, il faut qu'on discute. Yemmut uqcic di lḥebs, yemmut urgaz di lḥebs, yemmut un condamné à mort di lḥebs. Yya le collectif n At Yiraten. Yemmut un condamné à mort di lḥebs. Yeǧǧa-d mmi-s akked yelli-s. Et pourtant yemma-tsent terɣa di tmes-nni deg Xliǧ. Yya ad nemmeslay. Yya ad nemmeslay, un condamné à mort i d-teqqarem 38, c'est faux. Tmanya llan dagi. D'abord tura mačči tmanya i yellan. Iruḥ frawsen, mazal kan. Meslay-d fell-as a Samir. Donc, un mois ayagi, cahrayn ayagi, jamais d-mmeslayen fell-as. Yeǧǧa-d mmi-s akked yelli-s. Tameṭṭut-is terɣa di tmes-nni deg Xliǧen. Pourquoi ur tettmeslayem ara fell-as? Ayɣer? Anwa-t wagi a Samir? Anwa-t? Nekk je suis pas au courant. Acegga At Yiraten. Normalement, ma txemmeḍ srid, collectif n imeḥbas neɣ n At Yiraten, ddula tettɣallat ula l'affaire n At Yiraten, kunwi terram atna le collectif n Leqbayel, mačči le collectif n At Yiraten. Akka, yerna ma bɣa ad nemmeslay tidet, aucun militant n At Yiraten sur le terrain ur yella daxel le collectif-agi, je défie n'importe qui. Belli aucun militant sur le terrain, Larebɛa n At Yiraten ur yelli daxel le collectif-agi, je défie tout le monde. Je défie tout le monde, dinna sew afenǧal n lqahwa tensew tura, d'abord ad markiɣ numéro-inu, ma yella daxel le collectif-agi un vrai militant n Larebɛa n At Yiraten yellan sur le terrain, ad neqqim nekk akked-s ad yerr live s portable-is, ma d aneɣmas i yella sur le terrain, nekk ad serseɣ leslaḥ. Y a aucun militant sur le terrain, Larebɛa n At Yiraten daxel le collectif, akka lfas. Bṣaḥ ad d-ɛawnen lǧiran. Nekk ad d-qqareɣ yemmut-awen, ay At Yiraten, condamné à mort di lḥebs. Jamais d-mmeslayen fell-as. Yeǧǧa-yawen taqcict akked uqcic. Tameṭṭut-is terɣa di tmes. Pourquoi ur tettmeslayem ara ɣef wannect-agi? Ta, ta, ta. Samir, Samir. Ṭayeb, ay Ṭayeb meskin. Samir, drus i yesɛan. Xas d tirti, xas d tirti, tekkat-it la police. Tezga tekkat-it la police, teqqar-as ugad-agi n Leqbayel. Yak acu k-id-yegren, yeqqar-as nɣan-aɣ Maɛṭub, taḥya Ferḥat Mhenna, d tirti. Samir, Samir, tessneḍ-iyi. Pourquoi ur yi-d-ttawim ara?